for apple. Apple মানে আপেল. B for ball. C for cat. Cat মানে মেকুৰী. D for dog. Dog মানে কুকুৰ. E for elephant. Elephant মানে হাতী. F for fish. Fish মানে মাছ. G for goat. Goat মানে ছাগলী. H for horse. Horse মানে ঘোঁৰা. I for ice cream. J for jug. Jug মানে পানী থোৱা পাত্ৰ. K for kite. Kite মানে চিলা. L for lion. Lion মানে সিংহ. M for mango. Mango মানে আম. N for nest. Nest মানে চৰাই বাহ. O for orange. Orange মানে হুমথিৰা. P for parrot. Parrot মানে ভাটৌ চৰাই. Q for queen. Queen মানে ৰাণী. R for rat. Rat মানে এন্দুৰ. S for ship. Ship মানে জাহাজ. T for tiger. Tiger মানে বাঘ. U for umbrella. Umbrella মানে ছাতি. V for van. W for watch. Watch মানে ঘড়ী. X for Christmas tree. Y for